Ирбе кадаша да шинус тутханнан шитон читышыл иртберді. Прай Россия чуртық жылары тоқ смайны кибірлі улуқ байрамнан удурланыр. Үлі күнге үлгілерінің пасти олан айтшонғатері азына да темненгенір. Арлыстық гүнді прай дашон өлімі шоқ пол күшерімді арлызырға күстенші. Город аларының оромаларынжа улуғлар пазы кішеглер шады арлысхын матырларының сумнарын тудынып алып иртшелер. Бұстың арлыстық күн ертіп барды. Ам әдемен сағын жам. Базуқ бұстың шеребісті шын көзетті ұнду бейінші бұл ұлық күні, шимыз күні ұнду бас. Бұл қарыны мәні бірай шоғы деп я. Мәні білді бұстың бірай шашыларының ады адалды. Олар қажынуқ. Басқалары да шоғылар. Шейде де болса, олар интернет қоғыстыра бардылар. Мана бұл бессмертный полк шезе. Хадис ақсы сағын болғандар ше. Хакас Хазна университеті әдек пасқызының халбин шыңыз күнін таңықтан. Пезік үгірадық заведениязының тоғын жылары паза студенттері аймақ мастер-кластер, интерактивный ойынар паза пасқада мероприятилар екі неделі жайыштыргенір. ХГУ-ның ветеранарына концерт темнелген, оларға турыңар сарынға клип тұрғызылған. Анан пасха ён корпустың хринда ша госпитальн тургузып, емшелер хайди палыглат салган шонга полозыгы читкен көсткенер. Көрек жилерге де хирургтар орынарында полобызырға оңдай берілген. Эдек ша тузындағы шыжың немен оға хайық салылған. ХГУ-ның столовайлары пу кибірге пірлішіл тудынмен жалар. Фронтағы кухняда капусту үгірізін гречка кашызын шыбаларға, паза марков чейін әзіп аларға шарир болған. Студенттер сөстерінің шоғынжа хағырықтарып шытқын тұста, шоңға хады пірге полар паза ұшырызыр оңдай шоқ ар болған. Амды шыңыз күніне сығарылған көзідігілер ойынар паза пасхада мероприятилар шоңны піріктіршелер, шерсуына хынырға паза парсерға көніктіршелер. Хакасиядағы халық піргістері әдек бұл күнге ұлы қозы мечелер. Біздің шәжілердің пасха. Оға шүрекі шақсы болған. Хажын біздің тылды тоғынған күзілері. Паза балалар олар етіп, бұны бұл шиңісті үйдерінді арылысқанлар. Сақын олар етіп, ұлық күзілер, ақырзастық күзілер. Ше оларынды қазын ұлды ба. Идек оларны улыкуланна. Анын армен сагынча менин бабам идек шажы болгон. Идек ул бра шажын иштикен. Анын халыгынча тустарда аны биз коляскалык шиңиз күнүндө баржыбыз. Пстын хазнаның пулғына сөберізінің кемді Илбік Адашады араласхан. Ол санды Валентина Татарованың пабазы Кирилл Гаврилович. Ол офицер связист пулғын. Чажының қызы паза пархалары аны хажында ұндұтпыстыр. Надежда Баргаякова, Никита Сигай, хабарларға.